Арфӕгонд ут Иры фӕллойгӕнӕг адӕм! Ӕхсызгон ӕм мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ абон Цӕгат Ирыстоны национ телеуынынад уазӕгуаты сты Дыгуры районы. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та, йӕ культурӕйы артдзӕсты, культурӕйы галуаны. Ӕмӕ ныл зӕрдиагӕй сӕмбӕлдысты се ппӕт дӕр. Чидӕриддӕр дзы архайы, уыдон та сты хихъӕппӕрисадон къордтӕ сӕ разамонӕгимӕ Гобеты Фатимӕимӕ. Уымӕй уӕлдай нӕ суазӕг кодта зӕрдӕхӕларӕй Дыгуры районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Наталья Багомедова. Багомедты Наталья афтӕ растдӕр уыдзӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, да? Цӕмӕн хуыйны афтӕ культурӕйы артдзӕст? Фыццаг-иу гъеныр дӕр зӕхкусӕг-иу куысты фӕстӕ йӕ хӕдзарыл куы сӕмбӕлдис, уӕд-иу ӕй фӕндыдис йӕ фӕллад суадзын. Ӕмӕ-иу атындзыдта Хёсы артдзӕстмӕ, культурӕйы артдзӕстмӕ. Ӕмӕ-иу дзы йӕ зонындзинӕдтӕ равдыста ӕмӕ цин хаста, чи йӕм-иу касти ӕмӕ йӕм хъуыста, уыдонӕн дӕр ма. Ӕмӕ Хёсы архайджытӕй, Хёсы фӕллойуарзаг адӕмӕй иу уыдис Гурчеты Ипо. Йӕ ӕвӕццӕгӕн, чи мӕм хъусы ӕмӕ мӕм кӕсы, уыдон ӕрхъуыды кодтой, сӕ хъустыл ауади йӕ цъӕхснаг хъӕлӕс. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй абон йӕ ӕрымысӕм, мӕнӕ мӕ алыфарс чи рбамбырд ис, уыцы дзӕбӕх адӕмимӕ. Уыдон та сты йе мкусджытӕ, йемӕ чи архайдта, уыцы къордты, стӕй йӕ хионтӕ, йӕ бинонтӕй. Уымӕй уӕлдай мӕ фӕнды, цӕмӕй Наталья нӕ алкӕимӕ дӕр базонгӕ кӕна ӕмӕ дзӕбӕх адӕмимӕ. Дӕ хорзӕхӕй. Бон хуӕрзгӕ семӕн дӕр аци бон ӕрбамбурд ан мах, цӕмӕй Гулчети Епобыл радзорӕн. Куста, зардта берӕ ӕнзти, уомӕн еци курдиадӕ лӕвӕрд адтӕй Хуцауӕй, ӕвӕццӕгӕн. Ӕма уойбӕрцӕ зудта, уойбӕрцӕ. Уӕхӕн рӕсугъд гъӕлӕсӕй сӕ зардта. Аци бон ами ӕрӕмбурдӕнцӕ адӕм, кӕцитӕй хуарз зудтонцӕ, удта абони дӕр гъуди кӕнунцӕ етӕ. Фиццагидӕр мӕ фӕндуй банимайун йӕ бийнонтӕй ка рбацудӕй, етӕ рахес фарсӕй бадуй ӕ фурт Алан Гульчети, удта ӕ кизгӕ Фатима, Диана Къорнати, е ба ӕй махӕн нӕ театри разамонӕг, нӕ режиссер. Ӕ фарсмӕ бадуй Уруймӕгти Руслан, культурӕйы косӕг, нӕ скъуӕлхт ансамбль кафт ка адтӕй, кафгӕ кодта, е ба сӕ хӕццӕ заргӕ кодта. Габети Фатима, культури галуани хецауй. Гуӕздӕрти Алан ӕй Гульчети Япойӕн ӕ хуӕрифурт, идарддӕр Кольти Света, нӕ директори хуӕдӕййевӕг Елбайти Лара, кавди солисткитӕй еу, ӕ фарсмӕ ба Мӕрзати Беллӕ, скъохткосӕг, фӕндурцӕгъдӕг, удта Дзусти Рената, Гульчети Япойӕн ӕ синхаг. Синхаг, дам, хӕстӕгӕй дӕр хӕстӕгдӕр вӕййы. Фылдӕр фӕзонынц ӕвӕдзи. Фыццаг уал йӕ бинонтӕм куы раттиккам ныхасы бар. Фатимӕ, дӕуӕн дӕ зӕрдыл дӕ фыд куыд фӕлмӕн адӕймаг. Бирӕтӕй афтӕ фехъуыстон, хӕрдӕм-иу куы рбакъахдзӕф кодта Японӕхимӕ, уӕд дам ныл-иу цыма хур ракасти афтӕ. Уӕд хӕдзары та куыд уыдис цымӕ? Хъӕбӕр устур арфӕ кӕнун, ӕгайтима ин ӕ ном неке иронх кӕнуй, ӕма уӕмӕ бӕсти устур еунӕг Хуцау райарфӕ кӕнӕд. Алке хӕдзари дӕр хуарздзийнӕдтӕ куд уа, уӕхӕн амонд Хуцау раттӕд ма ӕнӕнезӕй зӕрдӕрохсӕй цӕретӕ. Мӕ фидӕй зӕгъгӕ, уой туххӕй не зӕгъун, фал уӕхӕн адӕймаг на адтӕй, ма ӕвӕццӕгӕн епой ка нӕ зудта. Хӕдзари адтӕй хъӕбӕр фӕлмӕн лӕг, хъӕбӕр фидӕ. Зӕнхкосӕг адтӕй, десяти класси ку адтӕй, уӕд райдӕдта зарун. Фатима, концертеты иу зарыди, нӕ? Хӕдзар та? Хӕдзары никуы ныззарыдис? О, нӕ низзардта. Хӕдзари дӕр заридӕ. Ӕ зӕрди рафтудӕй уотӕ гьӕйдӕуай, маке мӕ хъор кӕнӕд, ӕз ба зар рафинсон. Ма хъӕбӕр берӕ хъӕбатӕртӕ скодта. Беретӕ имӕ цудӕнцӕ, мӕн ӕнсувӕрбӕл дӕр искӕнӕ, мӕн фуртбӕл дӕр искӕнӕ, гье уотӕ. Ма нӕ некӕд некӕмӕн загъта. Бузныг. Алан, дӕ фыды никуы фӕзмыдтай ды? Никуы дӕ фӕндыди дӕхи зарын? Зарту куы финсидӕ, уӕд мӕнӕ Фатимӕ куыд зӕгъуй, ма ба йӕ фарсмӕ бацӕуинӕ, ма йын фӕрсаг кӕнун райдайинӕ. Хо, ма мӕ хъор кӕнӕ неци дзелауайдзи, мӕхуӕдӕг ӕй хуӕздӕр рӕсугъддӕр скӕндзӕн, зӕгъгӕ. Бӕргӕ мӕ фӕндыди, фӕлӕ мын нӕ уади. Ма удта еунӕгӕй ку ниффинсидӕ, уӕд еунӕгӕй еске нӕ мадӕмӕ ку рацӕуидӕ, кенӕ. Уӕд азар финсун ниууадзидӕ, аиди ниууадзидӕ, йӕхецӕн иди нӕ кӕнидӕ. Ма уже хӕдзари ку неке баридудта, бабӕй нӕуӕгӕй финсун райдайидӕ. Фыццаг зарӕг йын цавӕр уыди, кӕй фехъуыстай ды мӕ дӕ зӕрдӕмӕ цы Ма уой ба, зарджытӕй? ма мӕнӕ Дигори партизантӕбӕл дӕр ечи зар дӕр Куыд ӕй ахид кӕныс, куыд ӕй зарид. кодта хӕдзары? Ахид ӕй заридӕ. Уой дӕр Гӕздӕнти авдӕн сугъӕри ну, беретӕбӕл скодта, хъӕбӕр берӕ нцӕ. О, о, о. Беслӕни сувӕллӕнттӕбӕл дӕр еуей дӕр ӕхуӕдӕг ниффинста Ну, алцидӕр. хъӕбатыртыл бирӕ фӕфыста, ӕртын зарӕгӕй фылдӕр ын уыдысты, уый зонын, Ну, мӕхӕдӕг хъӕбӕр дӕр берӕ ӕй зонын. заргутӕ финста. Ма ӕз идидӕн мӕ фидӕ ке уомӕ гӕсгӕ нӕ, фал ӕгайтима республикӕн, Дигорӕн ниууагъта еуӕхӕн кадӕ ӕгъдау. Е фӕсте ка байзадӕй, хеуонӕн хеуӕхӕн хуарздзийнӕдтӕ куд ӕнтӕса. Нӕ кӕстӕртӕн хеуӕхӕн хуарздзийнадӕ Бузныг, бузныг. бафедаун кӕнӕнтӕ. Бузныг, стыр бузныг. Гъер мӕ фӕнды байхъусын, мӕнӕ ацы дзӕбӕх лӕппу йемӕ куыста йӕ рӕстӕджы. Е побал гъӕуй хъӕбӕр берӕ дзору, фал уойбӕрцӕ рӕстӕг нӕййе. Е по адтӕй тухгин зарӕг, адтӕй лирический дӕр, удта эди зарӕг дӕр, героический. Я нур ӕз хӕццӕ фӕдтӕн еу инсӕй анзӕй, ӕз куд кафӕгодӕ, е ба куд зарӕготӕ еуӕй-еу хӕттитӕ хӕццӕ ку нӕ уидӕ, цидӕр нӕхъӕртитӕ, е понин зӕгъун кӕми. Надбӕл ин аргъ нӕ адтӕй, куд хестӕр уотӕ. Хестӕртӕн дӕр хестӕр адтӕй, кӕстӕртӕн дӕр ке кӕстӕр адтӕй. Еуӕхӕн адӕймаги хӕд адтӕй. Уарзон адӕймаг райуонӕн. Хӕдзари дӕр еуотӕ, хӕдзарӕбӕл дӕр ин радзордзӕн. Е еуӕхӕн лӕг адтӕй ма ӕ кусти гъӕдӕ кай цуппар сахаттебӕл сӕумӕ рандӕуидӕ кӕрдӕгмӕ. Ӕхсӕз сахаттебӕл ба уоли фӕстӕмӕ уидӕ. Фиццаг хӕрӕгбӕл табӕхӕй раййивта. Мӕ бон си зӕгъун ӕй еуӕхӕн адӕймаг адтӕй, къӕбӕр раттунмӕ хемайнаг нӕ адтӕй, парахат адтӕй. Любой рӕстӕги дӕр ин дуар кафӕнди ку бахуастайдӕ, йӕ позӕг медӕмӕ рацӕуай, зӕгъгӕ. Е лӕгигъӕдӕ. Ӕцӕг ирон лӕг. Еуӕхӕн лӕгигъӕдӕ кӕмӕ уа, е ба уже идарддӕр дӕр гъуддӕгтӕ еуд хуарз кӕнуй. Афтӕ, афтӕ. Разы дӕн демӕ. Хер йӕ дзӕбӕх сыхагӕн ныхас бар куы ратиккам, уый нӕ фӕнды. Хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мин ӕй, мӕнӕн дӕр, аци бон ардӕмӕ ке рбацудан ӕма ке дзорӕн нӕ дзӕбӕх синхонбӕл, ка фӕнди нуртӕккӕ ку рбацӕуа нӕ, нӕ синхӕй, еуӕддӕр ибӕл радзордзӕй хъӕбӕр дзӕбӕх, хъӕбӕр зӕрдиагӕй. Ӕригон кизгӕттӕн еуотемӕй гъазианӕ гъӕунги бадианӕ, дзубандитӕ кӕнианӕ, ма далӕ эпос цӕуй, зӕгъгӕ, еуӕд рагигомау фестианӕ уже, ӕма нӕмӕ куддӕр исхъӕртидӕ, уотӕ нин хъӕбӕр райарфӕ кӕнидӕ, еудта нин зӕгъидӕ: кӕстӕр хестӕр нимайетӕ, зундгинотӕ, кинугӕ хъӕбӕрдӕр ену мӕ зӕрдӕбӕл мӕнӕн чи ниллӕудтӕй, ее кинугӕ уарзетӕ, кинугӕ ӕй хъӕбӕр хуарз гъуддаг. Етӕ еуӕхӕн дзубандитӕ ӕрлӕуунцӕ мӕ зӕрдӕбӕл хъӕбӕр арӕх, епой дзубандитӕ. Еудта ци гъуди кӕнун аци бони уӕнгӕ ейӕ ӕртӕуӕл вицки нӕ хӕдзари конд ку рцӕуидӕ, Гъеуӕд фиццагидӕр мӕ фидӕ зӕгъидӕ: «Цотӕ ӕма Епомӕ фӕццоретӕ, не ртӕ уӕлвицкини неку нӕ ракова, уӕд неке». Ма фӕкковиуонцӕ, берӕ фӕкковиуонцӕ, тургъӕмӕ рацӕуиуонцӕ мӕ фиди хӕццӕ, еуеми ба къелабӕл сбадиуонцӕ ма нӕ байрагӕ содзӕй адӕнӕй куд зӕрдиаг дзубандитӕ кӕниуонцӕ, кӕнттӕй кӕсӕгмӕ куд фӕззӕунцӕ, куд байзадӕй нӕ ирон адӕммӕ загъд, е уотӕ ӕримисиуонцӕ берӕ таурӕхътӕ. Ма мах ба гьай-гьайдӕр фӕндадтӕй нӕ алци зонун дӕр ӕма сӕмӕ сосӕггайти гьай-гьайдӕр игъосианӕ. Хъӕбӕр рӕсугъд фӕд ниууагъта Епо махӕн нӕ синхи адӕни зӕрдити. Ӕма мӕ фӕндуй, цӕмӕй еци фӕд макӕд байронх уа, нӕ кӕстӕртӕн уа куд рӕсугъддзийнадӕ, куд хуарздзийнадӕ е, е уотӕ куд рацӕуа. Аци бон фиццагидӕр мӕн фӕндуй райарфӕ кӕнун мӕнӕ ами ци къуар ес. Ӕгайтима Дигори райони иссирдтонцӕ уӕхӕн адӕймаг, кӕци зонундзийнӕдтӕмӕ рахастонцӕ республики размӕ. Ӕз мӕхуӕдӕг епой базудтон, райдайӕн скъолай ма ахур кодтон, от радио ӕвдесидӕ, игъосианӕ концерттитӕмӕ. Ма епо ку низзаридӕ, уӕд ӕгасӕйдӕр епо заруй, зӕгъгӕ, ма сӕ радиотӕ фӕгъгъӕрдӕр кӕниуонцӕ. Ӕз мӕхецӕй ку зӕгъон, та начальник къласти ахур кодтон, но мало дӕрдтӕн ӕнхӕст содержание, в основном адтӕнцӕ героический зартӕ. Ма ӕнхӕст нӕмало дӕрдтӕн, фал айдагъ еу голосмӕ ин ку байгъустайсӕ, уӕд ци заруй е дӕр нӕбал гъудайдӕ хеуӕхӕн дзӕбӕх зардта. Фал чи бауарзтон имӕ е дӕр адтӕй, айдагъ героическийтӕ нӕ зардта, фал ма лирическийтӕ. Мӕнӕ раги еу рӕстӕги молодежь дӕр куд фӕккӕнунцӕ, самодӕр ӕййевунцӕ ма даргъ ка дардта. Скъолай лӕгъуз ахургӕнгӕй туканмӕ ка бацӕуидӕ косумая. Ма сӕ абон дӕр гъуди кӕнун еци зартӕ, мӕхуӕдӕг дӕр ма со е куд фӕззаруй, уотӕ равзарун. Сатирикон хузи, не? Бавдесонӕй еу. Фондз къласи, ну, заргӕ дӕ уой хузӕн ракӕндзӕ, фал фондз къласи дӕсанзема тухӕй фудти каст фӕцӕй, нур тарази тӕккӕ рази уӕйгӕнӕгӕй ӕрлӕудтӕй. Молодцы. Еуӕхӕн. Конечно, ходок хецен финста, фал ма ин Тамати Казбек, кӕд гасӕй дӕр гъуди кӕнунцӕ дӕр адтӕй писатель, поэт, завуч первой школы. Ма ин дӕр фенхус кӕнидӕ дзурдтӕ финсума. Фал музыка ба ӕхуӕдӕг кодта. Дигарай ба еуйбӕрцӕ кадӕ ин кодтонцӕ ма е зар еуйбӕрцӕ бунат ахӕста ма еунӕг гъазт дӕр ӕнӕ епой низзардӕй нӕ рацудайдӕ. Уотӕ дӕр ма зӕгъиуонцӕ епоти гъазти низзара хеци молодойтӕ кадгин уодзӕнцӕ, амондгун уодзӕнцӕ. Гъазтитӕ, куфтитӕ, хуардзийнӕдтӕ кӕми уидӕ, уордӕмӕ обязательно агурдтонцӕ ма хе равдесидӕ. Лариса, бахатыр кӕн. Иу кӕддӕр мын иу хабар радзырдтай, ӕмӕ иу фӕхудтӕн мӕхӕдӕг дӕр. Электрикӕй куы куыстауой ӕви... О, уӕвгӕ дыууӕ хабары уыдысты, фӕлӕ дзы иу уӕддӕр куы радзурис, уый мӕ фӕнды. Иннӕ ба электрикӕй ӕгасӕй дӕр йӕ зонынц, ӕмӕ нӕ йӕ бинонтӕ дӕр йӕ зӕнӕгаминц ма электрики куыст дӕр кодта. Ой, ой, ма се ппӕт дӕр зонынц. Ма хецауадӕй попросить скодтонцӕ, уӕлӕ нин ракӕнай нӕ телефонбӕл уоми ракосун гъӕуй ма схезай ма райрӕвдзӕ кӕнай. Уоми ба адтӕй устур мӕнӕ громкоговоритель ке хонионцӕ, радио. Фыццаг-иу уынгтӕй ахӕм уыдис центр. Еци момент ба зардта епо. Радиойы. Радиой. Ма силгоймӕгтӕ ӕрбацӕйцудӕнцӕ ма имӕ хӕртмӕ. Хо, хо, хо. Уой ӕгасӕй дӕр зонунцӕ еци хабар. Ӕма махӕн дӕр радзорӕ. Голодан еци зарӕг Москвасайт, ой цардӕй дам бацӕрӕ еу минкъий. Ма сӕмӕ е бабумӕ дзоруй, е ӕз нӕ дӕн, зӕгъгӕ, ӕз нӕ дӕн. Ну, ой, е райевгъудӕй, фал гъуддаг бахеуат рауадӕй, ма ма рӕстӕг еу къуар бони рацудӕй, ма хонхи мӕнӕ куфтитӕ фӕууй. Нӕлгоймӕгтӕ ба ку фӕуунцӕ, батод зар исесунцӕ. Ма е подӕр исиста е зар. Еци дууӕ уоси дӕр уоми разиндтӕнцӕ. Ма уой ку фегъустонцӕ, уӕд имӕ систадӕнцӕ, ма ин хъӕбӕр фӕййарфӕ кодтонцӕ. Уой ӕнӕ уой ба ма имӕ загътонцӕ, мах дӕуӕн гъӕуама ӕгъдау скӕнӕн. Ма ин нивгарстонцӕ фус. Мӕнӕ ма нур ци загътонцӕ, бахуӕрдуни ма адтӕй, зӕгъгӕ, хӕрӕгуӕрдун. Уой ба мӕнӕ кафти хӕццӕ Чехословакимӕ ку фӕццудан. Ӕрбаймӕ игъустӕй гъӕуӕй дӕуӕрдун дандир райстонцӕ. Ма нин нӕ сӕргълӕууӕг ба уоми адтӕй райисполкоми председатель Хъибизти Валоди. Ма имӕ е рацудӕй ма зӕгъгӕ, Епо, хатир бакӕнӕ, уже эти хабар зонун, радируагътонцӕ дӕ хӕрӕги, пожалуйста, нӕбал кумдта зарун. Цалинмӕ дан мӕ хӕрӕг рауадзайтӕ, уӕдмӕ дан нӕбал. Ма дан хусгӕ дӕр ма кӕнӕ райуагътан уже, так что зарун гъӕуй, зӕгъгӕ. Ма хеудта разардта. Берӕ уӕхӕн хабӕрттӕй балес. Еу радзордзӕнӕ, иннӕ ба дӕ сӕри фӕммедӕг уодзӕй. Берӕ таурӕхътӕ, еу тухӕн адтӕй зӕрдхӕлар, адӕм уарзон. Мӕ бони поэти зӕгъунӕй, ӕз 65-и годти косун райдӕдтон Дом культури фӕндурдзӕгъдӕгӕй. Мӕхеуӕд ба фӕсмардтон епой. Кӕцифӕнди зиан бӕлдӕр хуарз радзорунцӕ, ӕмӕй хуӕздӕр лӕг на адтӕй, зӕгъгӕ. Ма уотӕ ма ке бангъӕлӕд, не гас дӕр аци бон хуарз дзорӕн, уой туххӕй ӕма ибӕл ӕндӕр хузи дзорӕн нӕййе. Епо ей неке зӕгъдзӕнӕй, нӕдӕр синхон, нӕдӕр е мкосӕг, мӕнӕ мӕ кӕддӕр Епо фӕрресун кодта, зӕгъгӕ. Епо адтӕй саугосӕг лӕг. Ма ин адтӕй хорбон дӕр, нӕ ин адтӕй уаргӕ бон дӕр. Не ронх кодта, идарддӕр имӕ ихӕс кастӕй. Мах берӕ хӕттити берӕ цӕбӕлдӕрти еумӕ кустан. Мӕ разӕй Лара загъта, адтӕй имӕ тукангӕс, зар кӕд мин найтӕ ристуӕхӕнттӕй кӕндзинайтӕ устур дес. Ма ин фенхус кодтон, музыкӕ адтӕй ехуӕдӕг композитор дӕр, адтӕй финсӕг дӕр, алцидӕр адтӕй, зарӕг дӕр адтӕй, фал имӕ еу хъиллип дӕр уайдӕ. Ӕнӕ уотӕ нӕ фӕууй. Администрацимӕ, хецауадӕмӕ бацудӕй кирпич корунмӕ. Ма ин Ци дзуапп равардтонцӕ, ӕвӕдзи, раст дзуапп на адтӕй, е зӕрдӕмӕ нӕ фӕццудӕй. Дуккаг бон ба нӕмӕ концерт адтӕй. Ма концерти разӕй мӕстгунӕй ӕрбацудӕй ма загъта: «Ӕз нӕбал зарун, кирпич мин нӕ равардтонцӕ». Еуӕхӕн гъуддӕгтӕ дӕр имӕ адтӕй. Ӕмбал дин нӕййе епо. Благодарность объявляется заслуженному работнику культуры Северной Осетии Балоевой Белле Уанеевне за многолетний добросовестный труд, значительный вклад в развитие культуры и искусства и в связи с праздником Дня работника культуры. Спасибо. Един, един на районе хецауадӕй хъӕбӕр устур Спасибо. кадӕ. Мадин Монахата. Отадин Монахата. Уӕлдай арфӕ кӕнун ка ма ргъуди кодта хеуонӕн. Епо адтӕй адӕми лӕг. Адӕм ӕй хъӕбӕр берӕ уарзтонцӕ, нимадтонцӕ. Епо айдагъдон культури хабӕрттӕ нӕ хаста, фал гъӕуи киндзӕхсӕвӕртӕ ку уидӕ, уони киндзӕхсӕвӕртӕ дӕр рӕсугъд кодта. Ци мӕрдти уоми Епо рохсаг уӕд, а фӕсте ка байзадӕй, уонӕн цардбӕл куд уода, еци амонд сӕ рад. Бузныг, Алан, стыр бузныг. Севадон салактар Арцудан сакарас Ой, тасакрауанатай Знак Рӕстӕг мин адтӕй мӕ изӕрӕй кафунмӕ цӕун райдӕдтон. Кафт, ансамбль кафт, Цъӕхилов Ӕхсар рохсаг уӕд кӕми, еумӕ цӕун райдӕдтон ма цудтӕн кафунмӕ рӕстӕг рацуйдӕ ма бабӕй еу идимӕй ба зарун фегъосин. Ма сӕмӕ еу бон ба ку бацӕуинӕ, ма сӕ хӕццӕ базонгӕ дӕн хеуӕд уже хеуӕд мин охӕн идеӕдтӕй, ма сӕ фарсмӕ рлӕудтӕн, ма мин фӕрсаг кӕнун. Ма епо дикодтам. Ӕрбацӕуидӕ мӕмӕ заргӕ-заргӕ ма мӕ гъос дардта цубур дзубанди. Ма удта мӕнӕ дзубандигӕнгӕ ба мудта нур иди ба хуарз лӕхъуӕн. Фӕрсаг кӕнун ка зони, зарун ба нӕ зони, зӕгъӕн. Уӕхӕн уотӕмӕ рафарстам. Мӕн дӕр ай-хай зӕгъун зонун, конечно, мӕн зар ба Арсӕгти Горгай зар, Дзотти Лазари зартӕ, ечи мӕнӕ революционерти зартӕ, еуонӕ ин цидӕр мин ракӕнун кодтон ма ӕ зӕрдӕмӕ фӕццудтӕн. Еуйадӕбӕл ӕз кафгӕ дӕр уже кодтон, фал ӕнхӕццӕ басдӕрдтӕн епой къуай. Ма райдӕдтан зарун, азартӕ ачбон дӕр ма ин сӕ кӕнун. Куд финстай, уой алли зар дӕр ку не финсдӕт мин сразу фекка Артур. Зӕгъӕ ма мин азар, хеуотеми сау мӕсуг, мӕн ӕхсӕз геройи зар. О, ниерак на балгауай, Саударун ма цӕстесуг, Саурин забал федарлауой, Яумаяк сердцау масок. Айфон садис анимацо, Савун модар ездженай, На фӕцардӕй лӕги бӕрцӕ, Еунӕгдӕр си еуонӕй. Бӕрзӕй сӕ ку кодтонцӕ, Фудӕзнӕгти ӕнӕвгъау, Сӕхеуӕттӕ ку гъардтонцӕ, Сӕребари сӕрвӕлтау. Кӕмӕй рандӕй ӕвӕсмардӕй. Ӕрбадтӕн сарай. Ахӕццӕ еутӕн цонида епойӕн чи кусти медӕгӕ, чи мӕн идибал заруни гъдау алкӕми дӕр хӕццӕ еухӕнӕн цон адтимӕ зарун ку райдайдот зартӕ хабар хстӕнцӕ зӕрдӕмӕ. Ма мӕнӕн дӕр еухӕн идиат сӕ характер ка егас имӕ дӕр героический характер еуте. Епо нали, зӕгъгӕ, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Уымӕн ӕмӕ йӕ фарн йемӕ нӕ хаста. Афтӕ у мӕ бон зӕгъын, абон мӕнӕ куы ркастыстӕм мах ме мбӕлттимӕ, уӕд загътам, кӕцы хӕдзары хорз адӕм кусы ӕмӕ кӕцы адӕмы сӕргъыл кӕцы ӕвӕры хицау Габеты Фатимӕ. Бирӕ къордтӕ дзы ис. Айфыццаг йемӕ куы ныхас кодтон, уӕд мын афтӕ зӕгъы, ӕхсӕзсӕдӕйӕ фылдӕр адӕм нӕм цӕуынц нӕ алы къордмӕ дӕр. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕз бадис кодтон уыцы хъуыддагыл. Ау, семӕ куыд ис ныхас кӕнын, стӕй сӕ куыд ис барӕвдауын алкӕйы дӕр. Нӕ галуаны нӕм ацы бон кусы 18 къорды. Уыдоны мидӕгӕ архайы 600-йӕ фылдӕр. Уанцон нӕу, 600-йӕ фылдӕр. Фылдӕр, фылдӕр. Кафджыты ансамблтӕ нӕм ис ӕртӕ. Иу сывӕллӕттӕ бынтон гыццылтӕ, иннӕтӕ астӕудӕр, иннӕтӕ адӕмон ансамбль кафт. Мӕ цы ансамбль уыди, ӕвӕдза, кӕддӕр сымах культурӕйы хӕдзары йӕ разамонӕг Цъӕхилты Ӕхсарбег, зӕгъгӕ, нӕ кафт ам Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейыл дӕр сӕ кой куы айхъуыстис, нӕ куы равдыстой сӕ аивад. Ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн кӕцӕйдӕр суанг ма хӕрзиуӕг дӕр ӕрластой сызгъӕрин. Польшӕйӕ, Польшӕйӕ ӕрбаластой сыгъзӕрин фӕрӕт. Фӕрӕт. Ам мӕнӕ дӕлӕ Мӕрзаты Белла Ивановна. Уый дӕр семӕ уыди уый дӕр семӕ уыди. Уый дӕр фӕрӕтласджытӕй у. Геройкон хоримӕ уыдысты уыдон дӕр. Ацы бон ма нӕм кусы махмӕ молодежный театр сатирикон. Йӕ разамонӕг Къорнаты Диана. Кусы нӕм сылгоймӕгты вокалон къорд. Йӕ разамонӕг Люба Найфонты. Ноджыдӕр ма нӕм кусы ирон адӕмон инструментты оркестр. Разамонӕг уымӕн та Тома Толасты. Мӕнӕ нын ахӕм авар скодтой, ӕмӕ ма кусӕм, зӕгъгӕ, хъуамӕ ма уа афтӕ. Ис алы фадат дӕр, цӕмӕй мах кусӕм дарддӕр. Фӕлӕ ма хъуагдзинӕдтӕ цыдӕртӕ уӕм ис, ӕнхъӕлдӕн. Ну, хъуагдзинӕдтӕ мӕнӕ нӕ тӕккӕ стырдӕр хъуагдзинад мӕнӕ сценӕйыл занавестӕ куы фӕзына, уӕд та нӕ зӕрдӕ ноджы тынгдӕр райдзӕни, ноджы тынгдӕр нӕм цӕудзӕни кусын, фӕнддзӕни нӕ, ныр дӕр нӕ тынг фӕнды кусын. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый дӕр уыцы хабӕрттӕ кӕмӕ хауынц. Уыдон, чи зоны, нӕм кӕсынц, стӕй нӕм хъусынц ӕмӕ хатдзӕг скӕндзысты нӕ ныхасӕй ӕмӕ уым фӕкӕсдзысты. Стӕй уӕд мӕн тынг фӕнды райарфӕ кӕнын, мӕн ацы галуан кӕй зӕрды рыфтыдис, Дигарӕй скӕнын, ӕмӕ йӕ чи скодта, уыдонӕн, нӕ республикӕйы хицауадӕн, нӕ районы хицауадӕн. Мӕн фӕнды афтӕ райарфӕ кӕнын сын. Ӕгайтма нӕ ӕрхъуыды кодтой, мӕнӕ мын ахӕм дзӕбӕх рӕсугъд, аив фадӕттӕ скодтой. Фӕлӕ мӕ фӕнды бафӕрсын Дианӕйы театралон къорды разамонӕджы. Ӕрмӕстдӕр сатирикон хабӕрттӕ ӕвдисут. Дууӕ мини цуппӕрӕймаг анзи фӕдтӕн ахур факультет искусств актерское отделение ма ӕрбацудтӕн мӕ райгурӕн гъӕумӕ. Ардыгон дӕ уӕвгӕ дӕхӕдӕг чырыстонхъӕуккаг дӕ, нӕ? Ма хеудӕй ардӕмӕ архайун, фӕсевӕд ӕримбурд кодтон, курдиатгун фӕсевӕд ӕма райдӕдтон сӕ хӕццӕ комедибӕл архайун. Гъо, нӕ направление ӕй сатирический, фал ма нӕ бон ӕй архайун драматический тӕбӕл, аргъӕуттӕбӕл дӕр. Бафӕлвардта? Гъо, ӕма нӕ фӕндуй, цӕмӕй нӕ мадӕлон рӕсугъд ӕвзаг хъобал косун. Сивардтан спектакльтӕм, нӕ фегъустон ма зӕгъетӕ. Ци зӕгъдзӕнцӕ адӕм, е фӕстаг куститӕбӕл дзорун. Ӕрӕги адтан фестиваль Амране. Уоми дӕр байархайдтан. Мӕ бон зӕгъун ӕй, алли анз дӕр. Ер кӕрӕй кӕронмӕ сӕвӕрут, нӕ? Кӕрӕй спектакль кӕрӕй кӕронмӕ. Моя теща, мӕхуӕдӕг дӕр кӕми гъазтон. Ӕмӕ дзы архайджытӕ ӕрмӕстдӕр сывӕллӕттӕ сты ӕви? Нӕ, ӕртӕ фӕлтӕремӕ ма архайуй. Сувӕллӕнттӕ архайунцӕ сказкӕбӕл, ой, не хӕццӕ косун сказкӕбӕл. Удта мӕмӕ ес группа сатирические миниатюритӕ ма еу актон архайдтӕбӕл ке хӕццӕ архайун, уӕхӕн фӕсевӕд. Удта устур къуар. Мӕхе косгутӕ, мӕхе ӕмбӕлттӕ, мӕхе мӕхӕццӕ биццеу ахур кодта. Ер зӕгъӕм, цӕмӕй дӕ ныхасыл баууӕндой, чи нӕм кӕсы, уыдон, стӕй ил ӕз дӕр баууӕндон. Ёмӕ ницы у нӕ бон равдисын. Ай-ай, классика Чехов «Хамелеон». Ӕмӕ дзы чи архайы, уыдон дӕр ма мын куы зӕгъис. Средний группа архайы уыме. Хъӕлыцти Александр, Чеховы рагъаста, Хъӕлыцти Солтан, Касати Азамат, Годисти Кира, Аркъаути Аслан, Фета. Бузныг. Дзӕбӕх уотӕ мӕ хъазар адӕм, хъӕбӕр ӕхцон мин ӕй, хъӕбӕр ӕхцон мин ӕй аци бон сумах уендӕ мӕнӕн. Аци бон ин бавдесиан мӕ еу радзурд, ке ниффинстон мин 85 ӕма мин 86 ӕнзти. Уӕд мӕ неке ма зудта, ма финстон псевдонимӕй Антоша Чеханте. Фал уобӕл нӕ дзордзиан. Финсунцӕ мӕммӕ. Антон Павлович, нӕ хъазар, дӕ геройтӕ уӕхӕн минкъий цӕмӕн ӕнцӕ? Ӕз ба бафӕрсон. Ӕркӕсайтӕ аллирдӕмӕ дӕр. Ма цума не иссердзиайтӕ зонгӕ лӕгтӕ, ӕви зонгӕ силгоймӕгтӕ, сӕхецӕй ести ка аразуй, уӕхӕнттӕ. Мӕн райстиан мӕ радзурд, хамелеон. Куд уӕмӕ кӕсуй, гъуди ӕркодтон. На, нечи хузи ӕргъуди кодтон. Фал мӕ фӕндуй, цӕмӕй мӕ ӕркӕсайтӕ, ӕма фӕууинайтӕ мӕ кӕсгутӕ. Ӕвӕдзиу мӕ фӕккӕсдзӕн ӕгӕр карз, ӕви никки фуддӕр раст. Нуртӕккӕ маруйнаг Нуртӕккӕ дин фӕууинун кӕндзӕнӕс. Косетӕ, фӕмӕ кӕсетӕ, фӕмӕбӕл хуӕстӕй. Аче, чавр хъалабай, чурцудӕй. Хабар, а чавр халхойей. Ци кӕнуй де нгудзӕ, дӕу хӕрӕттӕй? Цӕун мӕхецӕн, некӕмӕ вналун. Ма мӕбӕл ӕнӕгъӕл темнати куй фӕххуӕстӕй. Хатир корун, ӕз косагӕ лӕг дӕн. Мӕ бӕсти еу къуӕре еске бакоссӕй, мӕ бон аци ӕнгулдзӕ фезмӕлун кӕнун дӕр нӕ уодзӕй. Дӕ бӕрзонддзийнадӕ, е закъони финст дӕр нӕй, е ба ести сирди хуӕстбӕл бухсай. Нур ӕгасдӕр хуӕцун ку байдайунцӕ, уӕд е цавӕр цардӕй? Хуарз, хуарз, нуртӕккӕ алцидӕр равзардзиан. А ке куййӕй? Азац хабар уотемӕй ниууадздзӕн. Ӕз ин фӕууинун кӕндзӕнӕн. Куд ӕнгъезуй куйӕ хебӕраги рауадзун? Нур еске ку бахуардтайдӕ удта, фагӕй бухсун ӕз уин фӕууинун кӕндзӕнӕн. Закъони нихмӕ куд цӕугӕй уой. Устур ивар мин ку скӕна, уӕд. Штраф! Ого, штраф! Уӕдӕй зонтиайтӕ куй хебӕраг куд уадзгӕй уой. Байзонӕ ке куй уой, мах байбал искӕнӕн протокол. Куй бари марун гъӕуй е нуртӕккӕ. Ӕхуӕдӕг ба цума ранӕй. Ке куййӕй? Еу хатт дӕр ма фӕрсун, ке куййӕй? Мама гӕсгӕ цума генерали. Хо-хо, генерале, Жиголове. Генерали? Жиголове? Авай мӕ пъалтомӕ раласай цидӕр гъарми раци. Хабар тӕвди. Мӕнмӕ гӕсгӕ уарун уодзӕй. Уарунӕй, барунӕй. Мелодон, куд дӕбӕл гъӕуама бахустайдӕ генерали? Куд дӕмӕ схъӕрттӕй мӕнӕ аци минкъий куй? Доцаййаз дӕмӕ мӕнӕ аци мӕнкъий кӕбуци. Ӕвӕдзи, де нгулдзӕ дӕхуӕдӕг дзӕбол ке изӕгӕлӕй фӕрресун кодтай. Ма мӕнӕ аци мӕгур куй ифтбайфуд кодтай. Зонун уӕ бон расайун дӕр ӕй. Хо-хо, ӕз ӕй мӕхуӕдӕг фӕйдтон, мӕгур куййи куд ниццавта, е дӕр мӕ фӕстӕмӕ фӕххау кодта. Цума сӕ ескӕд нечи фӕйтай уотемӕй? Дӕумӕ гӕсгӕ еуӕхӕн гъӕуай нӕ зонуй, закони лӕгӕн сайнӕ еуӕй, ма итихӕй зоя нӕ лӕдӕруй. Фагӕй! На, ачикуй генеральский нӕй, генералмӕ пъаро дистийӕй. Абач дӕр данкъайы хуызӕнӕй. Ӕцӕгӕй ӕй зоныс? Ӕцӕгӕй. О, мӕхуӕдӕг дӕр ма лӕдӕрун. Мӕнӕ хауӕхӕн куй багъӕуа ма генерали куд уа. Гъундӕрибӕл куд ӕмбӕлуй, уотӕ нӕййес. Мӕнмӕ гӕсгӕ ауӕхӕн куйи хӕдзари ка дардзӕнӕй. Ӕ сӕри зунд фӕццудӕй еци адӕймагӕн. Дохрюкин хабаровхортти бахаудта. Мадирей зӕгъун, аци хабар уотемӕй уадзгӕнӕй. Кайфӕнди дӕр уӕд куйӕн хецау. Баефхуӕрун гъӕуй, цӕмӕй нетӕн дӕр уа хуарз. Мӕнмӕ гӕсгӕ ба цума уӕддӕр генеральский, а финстбӕл финст нӕй. Ай разӕй си сӕ тургъи фӕйдтон ачикуй мӕн гӕсгӕ. Збавенӕй нӕ загътон генерали, ӕз дӕр ӕй уотӕ гъуди кӕнун. Кӕми мӕ пальто? Искӕнӕ мӕбӕл ӕй. Мӕ фӕрстӕбӕл думгӕ хъӕбӕр хуайуй. Игъосай мӕмӕ. Цума генерал бахъӕртун кӕнӕ, ма ин зӕгъӕ ке иссирдтай, уой. Нӕ, уотӕ нӕ. Зӕгъдзӕнӕ ке ӕз иссирдтон. Удта ма ин зӕгъӕ, ӕндӕмӕй мабал рауадзӕд. Кӕд ин хъазар ку ейудта, уӕд ин тӕрсгӕй. Аци куй хъӕбӕр фӕлмӕн саздӕнийей. Ду ба мӕнӕ лӕг дӕ гъӕлангутӕбӕл схъел кодтай. Ӕрӕуадзӕ дӕхе фудӕй. Мӕнӕ Прохор бацуй, генералмӕ ка косуй, уой бафӕрсун ӕнгъезуй. Эй, Прохор, рауайӕрдӕмӕ баксай, ачи куй сумах нӕй? Ци, ауӕхӕн куй махмӕ некӕд адтӕй. Мадта мӕ боци дзорун. Неке ей, бродячий куйей ма бо бернӕбал дзордзиан. Маргӕй, истреблять кӕнгӕ и все. Барӕнтӕ, барӕнтӕ. Мах нӕй. Фал мӕнӕ нӕ генерал ка ӕй, уой ӕнсувӕри ӕй. Е ба куйтӕ берӕ уарзуй. Ма е нсувӕр ба кӕд исхъӕрттӕй? Владимир Иванович, кӕд исхъӕрттӕй? Ма ес ба куд нӕ базудтон. Ӕвӕдзи еу минкъий рӕстӕги ӕнсувӕрмӕ иуазӕгуат исхъӕрттӕй, ӕз ба ӕй нӕ базудтон. Хо-хо, иуазӕгуат исхъӕрттӕй. Хъӕбӕр хуарз ке исхъӕрттӕй, хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мин ӕй. Саламтӕ син мӕнӕй радта. Мадта мӕн аци дзӕбӕх рӕсугъд куйи барӕй цӕмӕй хецаубол исӕмбӕлун кӕна. Цӕмӕй ма фесӕфа, цӕмӕй ма ке радава. Аци куй хъӕбӕр фӕлмӕн саздани ӕй. Мӕнӕй генералӕн салӕмттӕ, е нсувӕрӕн дӕр. Мӕнӕ аци лӕги ба мӕ бӕсти мах байбо протокол скӕнӕн. Е ба иннӕ хатт куд сайгӕ уой зонӕ. Ес ма нӕмӕ махмӕ фӕндурдзӕгъдгути къуар. Разамонӕг ба Ирина Елбайти. Мӕнмӕ цӕуй берӕ фӕсевӕд, биццеутӕ дӕр мӕмӕ ес. Ӕртӕ скъолайи Дигарай ма мӕмӕ ӕртӕ скъолайемӕ дӕр цӕунцӕ. Хъӕбӕр зӕрдӕй бунӕй фӕццӕгъдӕн, хъӕбӕр дзӕбӕх уавӕртӕ нӕмӕ ес, фӕндурӕй зӕгъай, кабинеттитӕй зӕгъай, косӕн зӕрдӕрохсӕй. Ӕма нин уӕ бони исту равдесӕн? Равдесӕн нӕ хуарз ами цӕрӕн Дигарай, уӕд мӕн фӕффӕндуй нӕхемӕ дигорон цагъд. Ма хуннуй Дигорская хонга. Ма ин хеуой рацӕгъдтӕ. Ӕрмӕстдӕр иу цагъд акӕндзыстут? Зелӕн дӕр ма йӕ хӕццӕ. Бузныг. Хорз, еуды байхъусӕм. Удта нӕмӕ ес оркестр, адӕмон инструментти оркестр. Уой разамонӕг ба ӕй Тома Толасти. Уӕ бонтӕ хуарз. Ӕз косун Дигорай райони клуби инсӕй анзи фулдӕр. Оркестри къуарӕн ба еу фондз анзи разамонӕг кӕнун. Ма фӕккосун осетинский мелодитӕбӕл, круговойтӕбӕл, равзарӕн уруссаг цӕгъдтитӕ дӕр цӕгъдунмӕ. Мӕ къордмӕ чи цӕуы, чи Мӕ къорди ба разӕнгард кӕй кӕныс? Косгутӕ дӕр ес, фӕндурдзӕгъдгутӕ дӕр, звукооператор, водитель. Хицӕн стут, хицӕн алцыдӕр уын уӕхи мадзӕлттӕ уӕхи сты. Кӕсгӕ ма кӕн. Афтӕ никуы ма федтон. Георг Тамаев ба. О, уӕхӕн дӕр нӕмӕ цӕуй. О, аллихузти. Ома кармӕ гӕсгӕ ӕви алыхуызон? Ӕви? Аллихузи. Кармӕ гӕсгӕ дӕр? Куыстмӕ гӕсгӕ дӕр. Хуыздӕр уын цы фӕуайы? Осетинские мелодитӕ. Етӕ не рӕсугъддӕр фӕуунцӕ бацыбыл косӕн. Ӕппӕтӕй цал вӕййут? Дууадӕсе уӕнгти фӕууӕн, фал фулдӕр ба фӕууӕн фарастемӕй. Зӕрдӕрайгӕ цӕуынц? Фӕнды сӕ се ппӕт дӕр, нӕ? Хабар фӕфӕнды ӕгасӕй дӕр мадта. Ацы оркестр райста ном адӕмон. Сӕрмагонд ном ын ис. Сӕрмагонд ном мах иомӕй дӕр нӕ сӕр тынг бӕрзонд хӕссӕм. Нӕ сӕр тынг бӕрзонд хӕссӕм, ӕгайты ма афтӕ нын бантысти, нӕ къухы уыцы хъуыддаг кӕй бафтыди. Иннӕ разамонджыты астӕу хӕрзахъхъал вӕййыс, иуӕй ахӕм бирӕ къордтӕ дӕм, иннӕмӕй дӕ афтӕ тынг уарзынц мӕнӕ сӕм кӕсын ӕмӕ иууылдӕр уыцы мидбылхудгӕйӕ дзурынц сӕ куысты тыххӕй. Нӕ кусджытӕ дӕр тынг дзӕбӕх сты, нӕ коллектив тынг дзӕбӕх. Ӕз сӕ алы хъуыддаджы дӕр бавзӕрстон. Алы хъуыддаджы тынг хорз адӕм сты. Цал азы кусыс ацы хъуыддаджы? 40 лет. Дыууиссӕдз азы зӕгъынмӕ хъавыс, нӕ? Дыууиссӕдз азы. Ӕвдӕм фарстӕй ма газырцыдтӕн ардӕм первый январы. Уӕдӕй нырмӕ кусын ам. 18 азы мыл ам Дигорайы сыххӕст. Фӕсмон никуы фӕкодтай? Нӕ, нӕ, никӕд. Уӕдӕ уӕхимӕ хердо бинонтӕ дӕр дӕуӕн дӕ куыст афтӕ у, ӕнафон тедтӕм баззайыс. Райсомӕй дӕр раджы ратындзыс куыстмӕ. Куыст ахӕм у, афтӕ домы адӕймагӕй, уӕлдайдӕр разамонӕгӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зӕгъын, йӕ фӕсмон никуы фӕкодта, йе та дӕ бинонтӕ дӕ куыстыл разы уыдысты кӕддӕриддӕр. Мӕнӕн мӕ бинонтӕ тынг разы уыдысты. Фыццаг куы рцыдтӕн ардӕм Габеты хӕдзармӕ, уӕд къуыри фӕсте концерт ластам Ӕрдоммӕ. Ӕмӕ мӕм радзырдтой телефонӕй. Мӕ ӕз ӕфсӕрмы кодтон исты зӕгъынмӕ, мӕнӕ концертмӕ цӕуын, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ме фсин дзуры, цы хабар, дам, у? Мӕ зӕгъын, афтӕ, афтӕ, нӕ коллектив Ӕрдоммӕ цӕуынц, концерт ласынц. Ӕмӕ, дам, уайгӕ кӕсу, дӕ хӕдзары хъуыддаджы тыххӕн, дам, дӕ куыст макӕд ныууадз. Ахӕм ответственный адӕм уыдысты. Стӕй уӕд мӕ цардӕмбал дӕр уыдис культурӕйы кусӕг. Ӕмӕ мӕ тынг ӕмбӕрстой. О, алкӕддӕр. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр мемӕ ахӕм бирӕ фесты. Ӕмбӕлы афтӕ зӕгъын. Цалынмӕ сывӕллӕттӕ уыдысты, уӕдмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Цалынмӕ сӕм кӕсын хъуыди, уӕд мемӕ дӕр уыдысты, уӕдӕ куыд. Мӕн фӕнды зӕгъын, мӕнӕ Наташӕйы тыххӕн. Наталья Ильинична махӕн у тынг хорз хицау. Дӕ разы кӕй бады, уый тыххӕй йӕ нӕ Уый тыххӕн ӕй нӕ зӕгъын. Ӕз ӕй уый тыххӕн нӕ зӕгъын. Бирӕ хъуыддӕгты мах Наташӕ ӕвӕры раст фӕндагыл. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ. Тынг нын ӕххуыс кӕны. Хердзы мӕ бон хорздзинадӕй у зӕгъын алцыдӕр. Еугур лӕумӕ никкодта, еугур уотӕ уойбӕрцӕ нӕ дӕн. Ну, мӕ бон цӕйбӕрцӕ уойбӕрцӕ архайун. Косунмӕ ӕнцон нӕй. Уой туххӕй ма берӕ адӕми хӕццӕ ӕвӕдзи Уӕлдайдӕр нури дуджы. Гъо, мӕнӕ нури доги дӕр уой туххӕй ма цитӕ нӕ фӕффӕндуй, уотӕ ӕнхӕст нӕ фӕууайунцӕ. Райархайун фӕгъгъӕуй берӕ гъуддӕгтӕбӕл. Нӕ один куд дзоронцӕ, уӕддӕр ду ба гъӕуама хозгъай. Бонӕй-бонмӕ уӕддӕр бабӕй еу къӕпхӕн, еу саг бакӕнӕн размӕ. Йӕ ныр цы ӕмвӕзадмӕ схызтыстут, галуан дӕр, уӕвгӕ районы культурӕ. Нысан ма уӕм ис, исты нысантӕ ма уӕм ис? Ме хъуыддаг ма куы бакӕниккам, уӕд ирддӕрӕй разынид нӕ куыст дӕр мӕ нал хъуыддаг дӕр. Айдагъ аци галуанбӕл ку низдзорай, фал ма идарддӕр дӕр ку дзорай, конд нӕмӕ берӕ ӕрцудӕй. Музыкальный скъола дӕр нӕуӕг цалцӕггондӕй, Николаевский культури галуан е дӕр берӕ рауӕнти. Фал ма фӕндгӕ ба хай-хай нӕ берӕ цидӕртӕ кӕнуй. Нӕ театр кай е ӕвдесдзиан, уже театрбӕл Диана радзурдта, фал ӕнхӕст нӕ фӕцӕй дзурд, уой туххӕн ма нур ивӕрӕн сӕтти ма бӕтти. Ма нӕхуӕдтӕ ба нӕ фӕндуй бавдесун, цӕмӕй нин раттонцӕ адӕмон ном фӕндуй нӕ хеуой бӕрцӕбӕл бакосун, адӕмон театр куд исун, хеуотӕ ма хеуордӕмӕ рӕвдзӕ кӕнӕн. Фӕндуй нӕ нӕуӕг формитӕ дӕр нӕбӕл куд фӕззина кафунӕн. Уӕдӕ ирмӕ кафджыты кой фӕкодтам, кафты кой уӕвгӕ. Фӕлӕ ма мӕнӕ ныр цы кафджыты ансамбли уӕвгӕ нӕ бон цы равдисын нӕу, уымӕн ӕмӕ Уый тыххӕн ӕмӕ ныртӕккӕ ног ӕрӕмбырд кодтам ног къорд. Ӕмӕ мӕнӕ ацы сценӕйыл нӕ фӕцӕуынц уыйбӕрц мӕ фӕсивӕд нӕм цӕуы. Ис ма нӕм ноджыдӕр сывӕллӕтты коллектив. Йӕ разамонӕг у Джиойты Хасан. Хуытъиаты Ерик нӕм кусы разамонӕгӕй кафт ансамблӕн. Хистӕртӕн. Хистӕртӕн, хо. Стӕй ма нӕм и ноджы къаддӕртӕ дӕр. Хъалабегты Хетӕг сӕ разамонӕг. Кӕсгӕ кӕн цал къорды уым кафджыты къорд. В общем, кафут ӕмӕ зарут. Ӕмӕ фылдӕрӕй фылдӕр кӕнӕнт уыцы бонтӕ, кафын ӕмӕ зарыны бонтӕ. Ацы хӕдзары ма ноджы иу къорд бынтон ӕрӕджы чи райдыдта кусын. сылгоймӕгты зарӕггӕнджыты къорд. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕ хъусы кӕронӕй сӕм айхъуыстон, кӕцӕйдӕр зарыдысты. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты сӕ арӕхстдзинад. Ӕмӕ мын сӕ кой куы скӕнис, уый дӕр ма мӕ Ис нӕм ис сылгоймӕгты вокалон къорд, йӕ разамонӕг та у Найфонты Люба. Уымӕ сын нырма репертуар кӕй нӕй ӕххӕстӕй. Ӕххӕст сын нӕма у, уый тыххӕн ӕмӕ ӕрӕджы райдыдтой кусын. Ӕмӕ уый дӕр хъуыдыйаг у, уый дӕр хъуыдыйаг у. Ӕмӕ йӕ сыххӕст кӕндзыстӕм. Света, ды куыд разамонӕджы хӕдивӕг, афтӕ фӕзӕгъынц. Разамонӕг разамонӕг у, фӕлӕ йӕ хӕдивӕгмӕ фылдӕр бартӕ хауы. Дӕуӕн дӕ бон у афтӕ зӕгъын, дӕумӕ фылдӕр бартӕ хауы Фатимӕ? Фатимӕ, куыд дӕм кӕсы дӕумӕ? Куыд зӕгъдзынӕ? Хауы, хауы, уайы, уайы. Хорз ын уайы. Фатимӕ мӕ сӕргъи ци фарста ӕривӕруй, уой ӕз ба идарддӕр коллективӕн рахӕссун, коллективи сӕргъӕ. Е уа цӕгъдгути къуар, е уа заргути къуар, кафгути къуар, ци син кӕнгӕй, куд рӕсугъддӕр нӕ гъуддаг рауайа, куд хуӕздӕр хеуобӕл син мӕ зӕрдӕ син алкӕддӕр фӕззӕгъуй, ма си мӕ зӕрди уаг фӕззӕгъун. Гъема ӕз ёй бафиппайдтон, мӕ уе хсӕн Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц уырысмӕ взаимопонимание. О, ес, ес. Кӕрӕдзийы ӕмбарын. Ӕмбарындзинад, ес. Кӕцы хӕдзары бинонтӕ кӕрӕдзийы ӕмбарынц, ӕмӕ сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы бирӕ азты. Аивады куыннӕ ныууадзат ӕнӕнизӕй, зӕрдӕрухсӕй, стӕй дуне фыццаджыдӕр сабыр куыд уа, хёйун нӕ зӕрдӕ мӕнӕ мӕ къордимӕ, зӕгъы национ телеуынынады къордимӕ. Ӕмӕ уӕ зӕрдӕ райгӕйӕ цӕуӕм. Стыр бузныг уын. Мах дӕр дин арфӕ кӕнӕн, ке нӕмӕ ӕрцудтӕ, Япой ном ке ссердтан, нӕ зӕрди нин ӕй ке рифтудтай, ке раймистан уӕхӕн дзӕбӕх адӕймаги. Сумахӕн ба Хуцау райарфӕ кӕнӕд. Ма ма уин берӕ ӕнзти куд ӕнтӕса уӕ кусти медӕги хуарздзийнадӕ ракӕнун. Гье уотӕ уин нӕ зӕрдӕ зӕгъуй, ӕнӕнез уотӕ, ӕнӕмаст уотӕ, зӕрдӕрохс уотӕ. Бузныг. Ма нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Хуыцау зӕгъӕд.